ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Sya'un al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudah. Amma ba'du fa ibadallah ittaqullah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ataqifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kembali kita berhadir di majlis kita ini, di masjid kita ini untuk melaksanakan sholat maghrib berjamaah. Dan selanjutnya kita lanjutkan dengan pengajian kita, yaitu melanjutkan pengajian yaitu kitab Futuhul Arifin, yang pada hari ini adalah pada halaman 74. Bismillahirrahmanirrahim. Di halaman 74 lah. Mata au hasaka min khalqin fa'lam annama yuridu an yaftaha laka babal unsi bihi, bahwasanya dia menghendakimu memberi bagimu pintu kejinakan dengan dia. Pada umumnya hati manusia itu jinak dengan sesamanya atau kelezatan dunia dan kesenangannya. Tetapi apabila Allah menghendaki membukakan pintu bagi hamba kepadanya, maka diliarkannya hatinya daripada makhluk semuanya, yaitu hatinya berpaling dan berjauh daripada bergaul dengan manusia dan akwan sekaliannya, karena jinaknya dengan Tuhannya dan kelezatan mana munajatnya dengan dia. Dan apabila ia berdoa, ia diberi seperti kata musannif, mata atlaka lisanaka bitolabi fa'atahu annahu yuridu an yu'tika. Manakala dituturkannya lidahnya dengan berdoa, maka ketahuilah bahwasanya dia menghendaki bahwa memberimu orang yang dijinakkan Tuhan hatinya, ia telah lupa akan dirinya dan sifat kepakirannya, dan dimudahkannya lidahnya untuk berdoa dengan perkataan yang tiada ikhtiari sendiri. Maka apa yang dituturkannya dan yang dipintanya itu semuanya dikabulkan dengan baik, dengan barang yang dituntutnya. Ya, itu dululah. Jadi Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita lanjutkan kitab pengajian kita yaitu Futuhul Arifin, yang pada malam hari ini adalah halaman 74. Nah, barak 100 sudah. 100 halaman. Apa Mujarsidin? Mata au hasaka min khalqihi fa'lam
annahu yuridu an yaftahalaka babal insuan babal unsi bihi, manakala diliarkannya engkau daripada makhluknya, maka diketahuilah bahwasanya atau kelezatan dunia dan kesenangannya. Nah, baiklah kita beri. Jadi ini apa ujar sidin, nah manakala tuh bisa ujar kita tuh apabila diliarkannya engkau daripada makhluknya. Nah, makhluk itu siapa? Yaitu sesama manusia. Kita ini bisa oleh Allah Ta'ala diliarkannya. Nah, jadi nang kayaknya lah kalau diliarkannya itu nang kayak binatang, kayak hewan liar. Nah, diliarkannya. Jadi kayak apa tuh? Jadi kita bisa terjadi diliarkan oleh Allah Ta'ala dengan sesama manusia. Siapa nang itu? Yaitu orang-orang yang sufi, orang-orang yang tasawuf, orang-orang yang dekat dirinya dengan Allah Ta'ala. Lalu dekatnya diri dengan Allah Ta'ala, lawan manusia umum ini diliarkan. Biar artinya bisa kada tapi mau bergaul, kada tapi mau berkawan. Kada tapi mau berkawan, kada tapi bergaul ini bukan karena syarik, bukan karena berpaut, bukan karena kada basapaan, bukan karena kada bataguran. Ada juga kada liar lawan manusia, tapi kada cocok lawan orang, karena kada cocok lalu berpaut. Nah, ini kada berpaut, kada karena dekatnya lawan Allah Ta'ala. Nah lah, karena begitu dekatnya lawan Allah Ta'ala, lawan manusia ini sidin ini liar. Kada tapi rakat kada bagus kalau kayak itulah. Ada bagus memangnya kayak itu lah. Tetapi karena memangnya begitu dekatnya dengan Allah Ta'ala, kada ingat lagi lawan manusia lain, keasikan. Nah kayak itu toh. Kada dalam karena anak betaguran, kada. Cuma keasikan lawan Allah Ta'ala. Nah, lawan manusia kan tak herani lagi. Nah, kayak itu. Jadi orang-orang yang kayak itu jangan lawan manusia. Nah, orang kan itu dah. Inya lawan dirinya sendiri sudah kada tapi mengetahui lagi. Nah, cuma bukan berartinya gigilan, kada. Ada karena inya hanya dirinya aja lawan Tuhan. Inya kada manu lawan orang lain, kada heran lagi orang lain, kada heran. Nah, diliarkannya engkau daripada makhluk, maka ketahuilah bahwasanya dia menghendaki bahwa membukakan bagimu pintu kejinakan dengan dia. Nah, jadi orang nang kayak ini nang jinak sidin lawan Allah Ta'ala. Maaf jinak lawan Allah Ta'ala tuh lah. Nah, kalau ayam itu mengaran jinak tuh kayak apa ayam? Nanti kukur sedikit aja, peparaknya hawa naik sorangannya ke atas tangan. Nah, karena jinak. Nah, lamunnya liar tuh melihat kita aja bukahan sudahnya itu liar. Nah, jadi ayam kah lain pada ayam kah? Nah, mengaran jinak itu lah. Apa ngarannya? Mengaran jinak itu patuh aja bahasa kita. Kada buka lawan manusia. Nah, itu ada juga binatang macam apa ngaran itu? Hadangan, sapi. Terutama hadangan adalah hadangan tuh di padang hutan. Itu hadangan liar. Udah kami itu di kampung ada orang nang basak banyak bersih hadangan. Tapi hadangannya belapas saja. Ada baikat kada. Hutan nih di pagari lawan kawat berduri. Jadinya di dalam hutan saja makannya, minumnya, beheranya, beranaknya situ juga lah. Kawin situ melahirkan bertambah situ aja ada udah kami itu lah.
itu orang bahing hadangan nyade kada selang diumpane di apanya makan sorang di hutan. Makan sorang itu hadangan. Nah, lalu itu masih liar. Jadi kalau orang hendak menangkap hadangan itu lawan hadangan juga, hadangan spesial yang bisa menangkap hadangan pikatan ngernya. Babuat ampunnya itu kada dalam hadangan memanaki hadangan nang mana nak ditangkap paraki. Maunya bakawan. Timba sudah parak, timbai orang tali di penggulunya sini hamuknya dulu, tapi sudah dikawani oleh nang hadangan nang itu. Hadangan nang jinak tadi langsung matanya ditutup supaya jangan melihat, nyelari terus. Hanya diikat penggulunya, dibawa balik ke benua. Nah, itu udah kami itu orang manu hadangan nah dijinakakan dibawa ke kampung. Nah, hanya dipelihara, dibiasakan. Nah, sampainya menjadi patuh biasa kayak binatang yang lain juga, hadangan lain juga. Nah, jadi kita lawan ada makhluk manusia itu ada nang jinak artinya jinak kada liar tadi lawan Allah Taala. Nang kayak kita nih masih kada jinak ngarannya bahano kawa menjinakkan hati lawan Allah Taala. Arti jinak ini ingat terus lawan Allah Taala. Nah itu bahasa kitanya ingat terus. Bahano ada kita nih kada ingatan Allah Taala. Kadang-kadang mendapat nikmat jan, dapat rezeki kah, kadang-kadang mengucap alhamdulillah. Nah, kalau perlu lagi baca bacaannya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Nah, cuma kadang-kadang anak makan kada ingat lagi baca itu. Nang disuruh anak aja, anak sholat TK bang. Ayo nak, apa bacaannya atau cucu? Bacaan anak makan apa? Baca anak. Nah, ya bisa bagus. Padahal abahnya, mamanya kayaknya kada membaca, ada juga nangkah itu. Anak aja cucu jangan disuruh. Nah, jadi kita sebujurannya seberatan kita apa nang kita jinakkan diri kita lawan Allah Taala. Apa menjinakkan diri lawan Allah Taala? Apapun yang kita perbuat, apapun yang kita lakukan, ingat lawan Allah. Nah, anak makan, bacaan makan apa? Allah membarik lana mimba razaqtana wa qina azabannar. Untung makan apa? Baca. Alhamdulillah jiat amana wa zakana wa jalnal muslimin. Dan apa aja kita gawi, kita ingat lawan Allah Taala. Nah, maka itu ada dalam nyanyian siapa kan ingatan Nili Suryani kan, apakah bila aku ingin mandi ingat kamu, bila aku ingin berhias ingat kamu. Nah itu tak. Tapi itu ada dua, ada ingat kamu ingat lawan pacar, ada juga ingat lawan kamu ingat lawan Allah. Nah jadi kita nih selalu ingat lawan Allah. Apapun yang kita lakukan, apa yang kita gawi, lebih-lebih lagi mendapat nikmat itu ingat lawan Allah Taala. Kadang-kadang kita kada ingat. Ada pegawai menerima gaji sekian ribu gaji. Oh kada tahu ingat lawan Allah. Mah meraup buat masukkan ke dalam kantong, ingat lagi lawan Allah Taala. Nah, ada juga berdagangan berjualan, ada orang tukar jual lah, tukar. Jadi orang nah ingat dari nerima duit nang berdagangan tadi. Ingatlah itu orang nang membawa duit itu nang menukari barang itu perantaranya aja. Perantaranya padahal itu adalah kudrat iradat Allah Taala membukakan hati orang itu untuk menukar barang, menukar sesuatu lawan kita, menjulungi duit. Kita terima, kita menerima itu seakan-akan menerima dari Allah Taala. Kada lah, orang itu Allah Taala kada. Artinya Allah Ta'ala memberikan kita duit melalui seseorang. Nah kayak itu toh. Jadi berikan orang duit. Nah artinya kita menjulung barang lawan orang. Menjual iwak kah. Menjual sayur kah. Menjual kain kah apakah lah. Itu dari Allah Ta'ala toh sebujurannya. Nah, dari Allah Ta'ala bukan orang itu nang Allah Ta'ala kada. Artinya Allah Ta'ala membukakan hati orang itu
untuk menukar lawan kita, membukakan hati orang itu untuk menuju kita. Nah, jadi orang mengucap, jadi kita pulang, kita nang menukar pulang atau kita nang menukar, kita ucapkan terima kasih dan akad aku tukar sekian, aku jual sekian. Nah itu bagus nangka itu. Lalu kita ingat bahwa itu adalah kudrat iradat Allah Ta'ala yang berlaku atas diri kita. Kita ini pelaksananya aja. Baik, kita lanjutkan. Pada umumnya manusia itu jinak dengan sesamanya. Nah, umumnya kayak itu. Manusia itu lawan kawan, lawan Tuhan kada. Ada ingat-ingat lawan Tuhan. Makan kada bismillah, masuk WC kada bacaan, sebagainya. Lah, anak tulak berjalan kada bacaan, datang berjalan kada bacaan. Nah, atau kelezatan dunia dan kesenangannya itu ya. Tetapi apabila Allah menghendaki membukakan pintu kejinakan bagi hamba kepadanya, maka diliarkannya hatinya daripada makhluk. Nah, lalu Allah Ta'ala bisa bagi Allah Ta'ala bisa terjadi nangka itu. Allah Ta'ala menghendaki supaya manusia itu jinak lawan Allah Ta'ala, bisa manusia itu membuat liar lawan sesamanya. Artinya lawan kawan nang kaya kada tahu-tahu lagi. Nah, bukan berarti kada meherane kada, karena kada ingat lagi lawan manusia. Lebih senang, lebih dengan Allah Ta'ala, berzikir, baca selawat. Jadi kadang-kadang kawan diga kada tahu lagi, bukan artinya orang itu kada meherani kada cuma kada ingat lagi. Nah, itu karena jinak lawan Allah Ta'ala. Yaitu hatinya orang itu deh lah. Hatinya artinya berpaling dan berjauhan daripada bergaul dengan manusia. Ada kita. Jadi kita jangan heran gitu lah, ada orang nang itu lah. Nah, kalau ada, tapi udah kita ini kada ada kira-kira. Dan akwan sekaliannya. Nah, jadi orang ini jinak dengan sesama manusia. Apa jinak dengan berjauhan dengan manusia, berjauhan. Dan akwan itu tahulah. Akwan itu makhluk lain daripada manusia. Nah, apa aja? Kada jinak lagi, kada rapat lagi. Lah, lawan duit kada tapi tahu orang nang itu adalah namun kayak kita nih melihat duit, wah ada tahu lagi ya, biru mata melihat 500-an, melihat ribuan. Ada orang nih kada tahu di duit, nah orang nang itu, awal juga kita nang itulah, ini namun nggak kaya kita nih melihat duit, biasa 1.000, 2.000, 10.000, wah ada nang lagi biru mata. Nah, kalau orang sudah nangka itu, nya kada ingat lagi duit. Nah, itu almarhum Guru Haji Saman Mulia di Mantapura. Nah, Sidin itu bisa juga disebut orang Guru Salman Bujang, karena Sidin sudah berumur tua, kada sing binian lagi kedakun. Padakan orang ada kakawanan sih padakan apa ikam nejar kah? Ada mati pucuk kah? Ada jadi ada kayak orang jua. Nggak tahu lah mati pucuk. Lah. Ada jadi kayak orang jua. Nah jadi Sidin itu membuka pengajian di rumah. Pakai pengajian. Lalu Sidin dibari orang kada mau. Nah, kada mau. Menengah kayak kita nih dibari orang kurang duitnya. Ada sini kada mau menerima. Jadi karena sini kada mau menerima, ada ngaran Sidin Acil Jariah. Acil Jariah itu tukang sasapu di rumah nih. Sapuan rumah Sidin. Itu orang bukan susuran spesial, Sidin hendak bahan menerja berjasa mencari pahala. Lemah orang bulikan, Sidin sapiakan rumah, gulungnya tikar. Karena bila ada tikar pindah bejubung sedikit duit di bawahnya, namun sampai bejubung itu kada mau bang 100 saja.
Masih bergumpal banyak duitnya. Han. Jadi diambilkan siden, kumpulkan siden, dijulung siden lawan nang guru tu deh, guru Salman Mulia, Salman Bujang orang. Waktu itu sudah ada bujang lagi Bang, sudah berbini. Nah, kalau kada sadang bini siden anak guru Haji Salman Jalil. Nah, guru Haji Salman Falak, guru Haji Salman Jalil Falak. Nah dijulung duit lawan siden. Jadi duit jadi kayak apa pulang? Buat siden kantong lah. Buat siden dompet lah. Ada bah orang bulikan dibagiakan siden di kulingan rumah lawan orang nang tuha-tuha nang balu-balu. Han, habis duitnya. Itu pun siden jangan padah lagi siden lawan nang lain. Nah, dibagi dipapayakan. Habis berapa aja orang julungnya julung siden. Ada tahu kisah siden kada menerima, kada mengumpulkan, apa artinya kada membuat kecelengan dibagi siden. Itu pun orang kada tahunya. Jika sudah sidin karena sidin sudah meninggal beberapa bulan, hanya tak kisah ada berduit lagi lah kita ujar nang tuha-tuha. Selawas guru meninggal, kada ada lagi nang bari kita. Oh, hanya orang tahu bahwa duit itu dibarikan sidin kayak orang nang tuha-tuha, orang nang balu-balu, nang janda-janda lah. Nah, artinya duit bulihan orang sidin bakajian deh, barikan sidin. Nah, ya pakai itu artinya sidin tetapi tahu lagi lawan dunia itu, sidin ingat akhirat saja, ingat Allah Taala aja. Iya ini tadi. Nah, maka diliarkannya hatinya daripada makhluk. Duit itu makhluk ya Allah. Duit itu makhluk. Nah, diliarkannya daripada makhluk semuanya. Apa aja? Yaitu hatinya berpaling dan berjauhan daripada bergaul dengan manusia. Nah, jadi bergaul dengan manusia kan tapi lagi ya, ingat dengan Allah Ta'ala aja. Nah, dengan manusia dan akwannya artinya bangsa nang pajak. Nah, segala makhluk sekaliannya. Karena jinaknya dengan Tuhan. Nah, jinak lawan Tuhan. Nah, artinya jinak tuh ingat harus lawan Tuhan. Kadang kayak kita nih bahan aja. Bahan makan hanya ingat, nak berjalan hanya ingat, nak guring hanya ingat. Itu pun amun alhamdulillah lamun nak guring ingat Allah Taala. Bangun guring ingat Allah Taala. Nah, alhamdulillah. Artinya itu syukur alhamdulillah lamun ingat. Ini kada ingat. Apalagi yang dapat nikmat kada ingat lagi Allah Taala. Maka Allah Taala memberi nikmat. Nah, kita itu disuruh selalu ingat lawan Allah Taala. Dan kelezatan munajatnya dengan dia. Nah, jadi orang yang malam lezat apa aja merasa kelezatan. Ada kita nih merasa apa? Nah kayak orang kepanasan. Sembahyang mahancap kayak ayam matuk baras tuk tuntung sudah nah untuk kita. Nah itu kan disuruhan nggak itu disuruh sujud sujud. Ya apa syarat-syarat sujud, tangan di mana, dahi di mana, batis di mana, nah jadi itu disuruh toh kakak itu tak, nang bujur asa ada jo nang asar tak, ya jurang sembahyang kayak ayam matuk baras, apa baiknya tergantung dahi ke lantai, Allahu Akbar. Nah itu kalau disuruh kita disuruh jinak, gemet, Allahu Akbar. Nah, karena kita waktu itu paling dekat dengan Allah Ta'ala. Nah, terdekat dengan Allah Ta'ala. Artinya dekat dengan Allah Ta'ala kita. Dan apabila ia berdoa, nah kalau orang-orang sudah nangka itu tuh, ia diberi. Nah, lamun orang-orang nangka itu berdoa diberi. Artinya doanya itu dikabulkan. Ada kita ini berdoa, tumbang balik berdoa kabul-kabulnya. Apabila juga doa aku ini kabulkan. Nah itu kita ada orang itu langsung dikabulkan berdoa. Nah ada di pelai hari di jorong apa angatnya tuh. Ya di pelai hari di nang wadah orang piknikan tuh nomornya. Piknikan di pelai hari tuh. Lain nang takisong. Nah, takisong.
Nah, takisong itu lagi zaman Belanda, ujar aku ini belum ada lagi juga. Nah, takisong tuh. Mengapa? Kenapanya Nabi mengatakan takisong? Kenapa ini takisong? Tahu dan. Nah, tahu. Itu bahasa Belanda, bahasa Inggris. Take and song. Nah, tapi akhirnya takisong. Padahal tulisannya aslinya take and song. Itu bahasa Inggris. Take itu ambil, and song dan bernyanyi. Nah, song. Nah, I'm sing, saya bernyanyi. I'm sing a nice song. Saya bernyanyi dengan sebuah nyanyian. Nah, itu bahasa Inggris lah. Nah, I'm sing a nice song. Saya menyanyikan sebuah lagu. Nah, jadi bahari di takisong itu take and song. Itu ada panggung. Ujar jualah keluar sahabat namun ada panggung. Jadi pada waktu-waktu tertentu bubuhan Belanda, bubuhan nang anu itu lah itu mengadakan apa? Jadi kita tanya anu tari-tarian, no di atas panggung. Nah, jadi tarian ini banyak binian nang bungas-bungas yang cantik-cantik. Jadi waktu nang joget-joget tarik binian bawa ke tengah 4-2. Ada penangan binian di pinggir tarik pulang 4 pulang. Nah, makanya ngaranya lah apa tadi? Take and song, bernyanyi. Nah, dan ambil binian song bernyanyi juga. Ah, gitu toh. Itu jadi bukan take and song, tapi kita nyambatnya takisong. Nah, takisong. Jadi tekesah itu adalah jadi ada situ tuan seorang ulama besar. Bukan ingatan ngarnya sih. Majlis den bari morban rubuhan Belanda ni amenda sarek kana cidan da bakar anunya tuh nah jalannya ba anu teh jalannya ba take and song teh jalannya banyanyi tadi menda sarek teh da bakar aja cidan sakalinya kenapa tak berujur harus terbakar padahal sini kada membakar karena bakar hanya berucap tak bakar bujuran jadi limbah terbakar itu ada orang yang mendengar sidin tak membakar. Lalu oleh orang lain sampai ke telinga orang Belanda tadi. Maka ditangkaplah Sidin. Dimasukkan ke dalam penjara. Nah, penjaranya ujar kisah nih. Bilang sebuah awak nih ya. Nah, jadi beberapa kamar. Sikung orang. Penjara Belanda. Ujar tuh bahari tuh. Jadi malam Sidin ini. Nang anu tuh deh. Sidin pernah bocap tadi. Dengar di sebelah sana bunyi ada orang, sebelah orang batok. Di sana ada orang wahid macam-macam. Oh, jadi siapa di sebelah? Ulun ya. Pian siapa? Nah, aku si Ano. Oh, guru kah? Nah, apa aja kita kayak begini nah malam gini, malam kadap lah. Apa aja? Napa nanti kinum, napa nanti makan. Napa guru aja beranah ya kita kayak ini. Napa nih namanya kemana mencari? Kemana? Napa nanti tukar? Kalau kita nukar godoh kayak siden. Kawalah mau nukar aja. Mana duitnya siden. Menyurung di luang jar. Nah, sahanya kada sampai lawas datang siden. Membari orang di sebelah. Nah, di luang. Panas segodohnya di mana sih? Bulihi. Itu wali Allah Ta'ala. Nah, bulihi godoh. Panas tengah malam. Nah, kekuasaan Allah Ta'ala karena sidin seorang aulia Allah Ta'ala dan jadi di situ juga tadi nang tadi sidin hanya menyambat nang dicelukut sidin tabakar berdahulu kadingatan benar aku nama apa yang ngaran sidin itu siapakah lah baiklah jadi seperti jadi karena jinaknya dengan Tuhan kita kalau orang itu ya jinak dengan Tuhan dan kelezatan munajatnya. Nah, beribadah itu lezat. Sembahyang rasa lezat sembahyang. Beribadah lezat, rukuk sejat. Ada kita nih rukuk Allah Akbar. Jangan kayak ayam matuk ban nih. Untuk baras. Nah, ada orang tuh rasa dekat dan memang kita waktu itu dekat lebih lagi kalau kita waktu dalam keadaan sujud itu dekat dengan Allah Ta'ala kita. Jadi dalam kita sujud bacaannya semuanya
bagus-bagus. Apa yang kita minta dalam waktu sujud, tapi dengan bahasa Arab. Nah, makanya orang sembahyang hajat waktu sujud kalau minta menyampaikan kepada Allah Taala apa yang dipinta, tapi dalam bahasa Arab, ada melawan bahasa kita, melawan bahasa kita batal. Nah, ada waktu dalam sujud, ya. Dan apabila ia berdoa, ia diberi. Nah itu bang, kalau orang sudah kayak itu berdoa diberi. Ya tadi, sidin berdoa, dah menyambat ya belum berdoa bujur-bujur, dibakar anunya, wadahnya berdansa tadi, hubungan Belanda. Seperti kata musannif, mata atlaka lisanaka bitolabi wa a'lama annahu yuridu an yutika, manakala dengan dituturkannya lidahnya dengan berdoa. Nah, bila berdoa orang-orang nang kayak itu tadi, orang-orang nang wali Allah berdoa, maka diketahuilah bahwasanya dia menghendaki bahwa memberimu. Nah, dikabulkan artinya. Bila berdoa, orang-orang itu berdoa. Nah, makanya kita tuh rajin datang kepada tuan guru, doakan guru enak. Ulun mudahan berjeki. Nah, saya bujurannya tuh daun sidin memang bagus, tapi lebih bagus lagi kita berdoa juga. Nah, ianya sembahyang malam, sembahyang hajat, sembahyang taat, berdoa. Ya Allah, berilah hamba rezeki yang halal ya Allah. Pikir. Nah, sidin mendoakan aja, bukan sidin yang memberi. Baik. Dia menghendaki bahwa memberimu. Orang yang jinak, orang yang dijinakkan Tuhan hatinya. Nah, orang yang dijinakkan Tuhan hatinya, ia telah lupa akan dirinya dan sifat kefakirannya. Nah itu kalau orang yang sudah dijinakkan Allah Ta'ala, hatinya lawan Allah Ta'ala. Inya lupa lawan dirinya. Kadang lawan diri. Ada kali mana lawan diri? Ya, nang kenapa lawan diri? Ya itu nang kada ingatan lagi nang kada memerlukan duit, kada memerlukan itu. Makan lapar benar hanya makan. Nah. Bahkan kada makan pun tahan kalau kakaya sidin tuh. Mun kakaya ini mun kada makan teler bener Ia telah lupa akan dirinya dan sifat kepakirannya. Ya, kadang tahu mikir jadi kada tahu di duit. Kayak kita ini kada kawa bang lagi gitu. Hanya mendengar kisahnya barang lah. Kayak kita ini kada kawa. Nah, tapi siapa tahu ada di antara kita karena nang kawa kayak itu. Nah, sifat kepakirannya. Dimudahkannya lidahnya untuk berdoa dengan perkataan yang tiada ikhtiari. Nah, orang itu tak dimudahkannya lidahnya, dimudahkannya muntungnya, dimudahkan Allah Ta'ala ilatnya berdoa dengan tidak ikhtiari. Yang berdoa, ya Allah berikanlah hamba iman, berikanlah hamba rezeki yang halal yang banyak. Itu kada ikhtiari. Pahamlah arti ikhtiari. Kadang nang buju-buju, kadang nang datang di hati, datang di kada ucapan keluar sorangan. Kurang nang kaya itu keluar soranganannya jeung Mantapura soranganan. Nah, keluar soranganan. Ucapan ini kada ikhtiari, kada berdoa nang kaya gitu ikhtiari ngarannya kita. Ya Allah, berikanlah hamba rezeki yang halal ya Allah. Berikan hamba rezeki yang banyak ya Allah. Hamba ya Allah, banyak benar bisa anak buah, banyak benar bisa anak cucu. Hamba kada mampu ya Allah meni kita lah kada mampu memberi makan dalam keadaan Engkau ya Allah memberi itu kita ada sidin tidak ikhtiari kada datang dari hati kada keluar sorangan. Nah mun kayak kita keluar sorangan meranyau. Nah terus ini kada. Nah untuk berdoa tuh kada ikhtiari dengan perkataan yang tiada ikhtiari sendiri, maka apa yang dituturkannya dan dipintanya itu semuanya kabul. Apa yang disambatnya kabul. Nah iya tadi kisah nang tadi nang membakar tadi hanya disambat sidin, hanya disambat
mendasari jadi semuanya kabul dengan barang yang dituntutnya. Dengan barang yang dituntut apa yang dipinta kabul. Pas bakar bujuran ya sidin tadi dikurung olah Belanda. Tadi anu tadi nukar godoh pisang malam tengah malaman. Wah, mana sih mang kata kurung hawa keluar. Ada keluar kada Allah Taala menentukan kayak apa caranya kada tahu kita. Nah, jadi ada jua sidin lah biasa sudah harusnya kisahkan datang di Metapura nih hendak bulik hendak ke Pelihari dulu kisahnya nomor ke Pelihari pernah aku ingat kisah tuh. Jadi bersepeda ya kalau bahari itu sepedanya gini ban buta, tau lah ban buta, kada bucus, bahari itu jadi sidin hendak membawa bini, anu kasihan juga bini lawan hendak sedang bersinggah-singgah jadi sidin kan di jalan. Jadi ada motor truk, motor kadang motor yang kayak wah ini pang paling-paling ada motor bahari itu truk. Nah, jadi tahan sidin di simpang 4 Metapura tak menurut cerita lah. Tahan sidin mana guru pian anu bawakan anu biniko aja sidin kapal hari anu apa hendak bersinggah-singgah di jalan karena menyinggahi murid-muridku lah kawan-kawan bawakan biniko bedahulu biniko lambat ayo buat bini sidin di motor tulak sidin anu motor sidin sepeda kerekot sekalinya motor sampai ke Pelihari itu sidin sudah menghadangi di bawah pohon nangka. Dahulu sidin sampai. Padahal sidin bersinggah-singgah jenang melihat tiga kawanan dulu melihat murid-murid sidin. Dahulu sidin sampai pada motor truk tadi. Kayak apa ya? Allah Taala nang maatur. Allah Taala samujaannya. Nang kisah anu sebenarnya sudah ada kalau kisahkan juga nang kisah orang negara hendak tulak haji nang anu apa ngarannya nang dibuang orang ke banyu. Nah, jadi hendak tulak ka anu apa ngarannya sekalinya jadi kuring kasakan aja dibuang orang ke banyu naik ke tabing kawa buka ke tabing kawa dibawa iwak iwak membantu lalu mencari jalan di mana ada manusia kada ada manusia di pinggir laut ya terdapat perumahan rumah pada sampai ke rumah itu jadi ujar orang rumah ikam hendak kemana garang hendak tulak haji kan hadang aja karena malam sekian malam Jumat ada kena keluarga kawanku datang ke sini hendak tulak haji juga ya saban hari Jumat aja ke Mekah ya kalau orang mau buat dulu haji itunya buat nang kakak itu saban hari ke Mekah saban hari aja saban Jumat ke Mekah sembahyang. Nah main setiap sembahyang Jumat tuh ke Mekah. Ada kita ke mana? Masjid Baitur Rahman gini Bahno Alpa. Orang ke Mekah. Jadi hadangnya kami ya kena malam Jumat ada. Ujar orang rumah nih. Pas malam Jumat datang. Nah datang kawan. Nah ini bawakan kawan kita orang datang di Kalimantan, baru apa katanya Kalimantan Borneo. Anak tulak haji dibuang orang di laut lah. Nah, karena kapal di laut tadi anu kandas. Jadi buang nih supaya anu lakas tolak pulang nah dibuang. Jadi ringkas kata aja nya ulun bawakan ujar orang tadi. Orang datang di Borneo datang di Kalimantan nih orang ini nah. Lalu nah pingkot di sidin di jubah kau nih nah pingkot. Nah hari Jumat pingkot jubah kau. Karena jam kan bila jam loh bila jarak ke Buncalak hanya Buncalak selama ke Bapikot itu jangan Buncalak dulu namun kada aku suruh buka mata jadi jarak orang nang bawa tadi pajam sekalinya hanya nyambat pajam ya belum berikit bujur-bujur muntung buka mata aja sekalinya sudah dihigam makam Ibrahim ayo kayak baik kamu kada ada kerasaan yang terabang ada sudah sampai itu makam aulia Allah Ta'ala sudah terkedutuk ya Allah jadi ujar nangan ini kam bahaji silahkan tapi limbah untung bahaji kam nak berdiam di Makkah kah nak bulik kah bulik ulun nah hendak bulik silahkan bahaji
Karena hendak bulik adangnya aku di makam Ibrahim nih pulang. Sudah tuntung Bahaji, adangnya di makam Ibrahim. Datang Den, ayo pingkot pulang. Kita belikan. Sud, sampai ke Banjar. Nah, Banjar dah. Jadi sampai di Banjar, pian nih siapa? Ulun tak tahu, kasih ulun sudah hutang budi kan pian siapa sebenarnya? Kadusah ikam tahu lawan aku, siapa aku. Nah, cuma kamu nak tahu, cari aku di Tatakan. Siapa tahu di Tatakan siapa kira-kira? Datu Sanggul. Nah, Datu Sanggul, Tatakan toh. Datu Sanggul itu tiap hari Jumat Sidin masuk dalam kelambu. Nah, karena Sidin itu tulak ke Makkah. Nah, ke Makkah. Tapi tadu dipang pada orang ke dalam bailan orang di Banjar toh, anu sembayangnya. Karena Sidin boleh kita di Makkah di Makkah toh. Jadi lah singkat cerita nang membawa Sidin ke Makkah toh orang tadi Datu Sanggul membawa boleh pulang ke Banjar. Orang tadi takon pian sebujurnya siapa? Aku Datu Sanggul. Datu Sanggul ngaran Sidin sebenarnya siapa? Ayo ingat kada? Nah, siapa? Abdus Samad, Haji Abdus Samad lah, Haji Abdus Samad. Nah, Datu Sanggul kan apa jadi pengarang Sanggul? Datu Sanggul karena Sidin ketujuh menyanggul minjangan. Nah, terkesah tak boleh pulang. Nah, Sidin itu bila hari Jumat masuk dalam kelambu, Nah, sore kena keluar udah aja Sidin. Nah, jadi orangnya bingung Sidin nih kenapa kayak ini kata kamu sigit. Makanya masuk kiai juga Sidin nih. Nah, lalu ada orang nama ngawani Sidin mulai besukan sampai hari Jumat dikawani orang. Kemana Sidin nih? Jadi sampai hari Jumat, ayo kita ke musigitan, ujar nang mengawani nih. Pulau kan nang musigit. Lalu bodoh ke Batang, kita bodohan Batang, sini aku nak boleh bodoh lagi bawa sorban. Hanya limbah sampai ke Batang, cabur di sini betimba ke Banyu. Hai, orang kenapa Sidin itu ke Banyu cabur? Naik ke tabeng, sakanya kada basah jubah Sidin. Nah, ayo. Sorban kada basah, anggota udu aja nang nano. Nang basah, anggota udu, muha tangan sampai betis. Itu jangan basah. Nang lainnya kada basah. Nah, itu Datu Sanggul dah, riwayat itu. Silakan ke masjid. Sampai ke masjid sembahyang Jumat. Allahu Akbar jari imam. Allahu Akbar jari Sidin. Hilang Sidin. Nah, hilang ada lagi lihat orang. Ini orang diiringi orang terus hilang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi imam. Ada Sidin higa. Nah, ya. Kawalah kita keto. Kawai hatilah hendak ngeto lebih kena kawa gawinya. Nah, sabujurannya, nah itu nang ku ambil nih lah. Kita tuh lamun kawa kayak itu juga. Kayak itu kayak apa kita lamun melaksanakan kayak Sidin tuh udah kawa. Kita sembahyang tuh aturannya Allahu Akbar hilang kita. Itu kayak itu toh. Apa hilangnya? Ada aja amun kayak kita ini ada aja berjongkongan orangnya. Tapi hati kita jangan mengganang lagi macam-macam. Nah itu nah. Allahu Akbar. Jangan macam-macam. Baras habis nah. Duit habis juga. Nah itu kita sandal aku dengan mangan menjual tadi membawa naik kan nukar aku sandal hanyarnya seminggu. Nah itu kita kurang kada ingat lagi sudah. Allahu Akbar. Kada ingat apa lagi. Kenapa ingat lagi. Nah jadi kita tuh aturannya nang itu juga kada ingat lawan dunia lagi. Kita hanya ingat lawan Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nang tadi kisah Sidin tadi. Ada sudah Sidin dihiga, Datu Sanggul tadi ada Sidin dihiga sudah. Nah, lamunnya kawan tuh kita kayak Assalamualaikum. Hanya kita ingat dunia. Nah, jangan Allahu Akbar. Ingat cuman, ingat usaha, ingat duit habis, ingat baras habis. Wah, itu kita. Nah, kita lah. Nah, lamunnya kawan tuh nang kayak Sidin tadi itu. Baik, kita lanjutkan jalan. Parak sampailah 2 menit lagi.
Nah, kita baca Arabnya bareng lah, lanjutkan. Al-arifu la yazalu tiraruhu wa la yakunu maaf boleh. Gairillah. Qararuhu orang yang arif itu senantiasa ittirarnya dan tak ada besertanya selain Allah ketetapan hatinya. Arif yaitu jadi inilah apa orang arif. Ini orang arif. Siapa orang arif nang kaya apa? Dalam pengarang orang arif. Arif yaitu orang yang kenal akan dirinya. Nah, orang yang kenal akan dirinya. Dan kenal akan Tuhannya. Itu orang arif tak? Kenal lawan diri, kenal lawan Tuhan. Nah, lah ini ada orang yang salah paham. Nah, man arafa rabbahu arafa nafsahu. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Itu ujar hadis. Barang siapa kenal dengan dirinya, kenal dengan Tuhannya. Itu hadis. Lalu orang ada salah memaham. Kenal akan diri, kenal lawan Tuhan. Lalu ujarnya diriku Tuhan. Nah itu salah tak? Nah, jadi kadang itu mengenal diri artinya mengenal aku ini siapa, man anak siapa aku, biar lebih sedikit lah. Man anak siapa aku, bahasa Arab tuh man anaknya adalah man anak siapa aku. Jadi kita mengenal diri, kan kita diri kenal kita jangan kenal. Beda mengenal diri kita kenal lawan Tuhan. Bukan berarti kita Tuhan kada. Nah, man anak siapa aku? Min aina anak aku ini dari mana? Nah, itu tanya diri kita tahu. Bahasa Arabnya gitu. Min aina aku ini dari mana? Kita nih. Nah, dari tiada kepada ada. Mulanya kada ada kita, lalu ada. Nah, jadi itu kita mengenal diri. Panjang lagi itu kisahnya itu. Man ana min aina itu lah. Kita kenal diri kita, siapa aku? Dari mana aku? Min aina ila aina. Nah, lalu kita ini dari mana? Hendak ke mana pulang? Dari kadada ila aina hendak ke mana? Kadada pulang, kena akhirnya. Nah itu ngasih itu aja keduluin lah. Karena kita boleh ke mana anak aina itu lah. Nah waktunya habis. Jadi bukan berarti Tuhan itu diri kita, tetap aja Allah Ta'ala. Nah itu udah kesimpulannya. Allah Ta'ala, nama Tuhan untuk adakan diri kita. Itu ada orang yang mengaku kayak itu. Mengaku dirinya Allah Ta'ala. Itu na'udzubillah min dzalik, bukan nang kayak itu. Lah, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ada manfaat, ada faedahnya pada kita. Dan mudah-mudahan dapat dipahami dan dimengerti. Dan insya Allah mudah-mudahan kita disehatkan badan, mudah-mudahan kita dikuatkan iman, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur. Minggu akan datang kita sambung kembali, yaitu mulai yang ini tadi. Nah itu al-arifu la yazalu tiraruhu wa la yakunu ma'allahi qararihi. Itu aja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.